Trí, dó, híon, náid, beó. Tí roib, seo bríon ag caint inniomh faoi Dúghafacht I dteoiricí Sigmund Freud. Mar ecinn sibh, má bheanaíonn sibh ar an list Fixation atá agam I mar Sraith tá muid ag daileáil le teoiricí Sigmund Freud Sraith aistí gearra. Agus tá muid ag ceangal leis an leis a gcuid a bhí agan hána na taobh sí sici gnéasacha. Agus tá muid go háirithe ag smaoine ar Dúghafacht. Le bheith sláin túil go mbeabhrach caithe muid dul trí gach tréimhse gan tip. Agus tagan mí normáltacht nó sí mí normáltacht tora. An tora má hepion oran dul tríd na tréimhsí go déir. Agus aidíonn muid gafa nó rógafa nó dúghafa nó gramathe beidir ar tréimhse áirithe. Agus tá speannan an teoiric seo mar a thuchrítear Pearsantacht an Duine Fásta trí haithí an Fáiste. Baineann na trí gramathe stócha, gan leiscéad, le béal, anas agus falas. Ar nó túin nó timpireacht atá gceist sa dara rudan sin agus slaat nó brilín tá gceist leis tríú seán. Agus sa chéad chásan sin Dúghafacht béal. Tagann an Dúghafacht seo ó botúin nó tepianaí rinneú le linn an tréimhse béal. Beidir gur beathaíodh muid go forneartach. Nó beidir gur coniú bhí amhain agus gur Come leiscéal. Seo focail innis atá becheart a bheith ar mhórma hanga. Gur ollan géamar gáantanas bia nó díothacht nó aspa bia. Nó beidir gur scaithú sin rólua sin ón híoch. Agus is de bhór na neacrochtaí bia seo beidir go mbeadh muid a caitheamh tobac agus muid níos sinne. Agus go mbeadh cléthúnas agan le tobac nó le bia nó le ól beidir. Ní is agam ceamhaint atá sin le bríonachas ach cean glíte ré le bríonachas freisin. Cad marall ar an tréimhse anasach, tréimhse na tónach. Baineann sé seo go háirithe le tréanáil leisis, an rá an tréanáil ródhéan,
nó an rá sé ró scaoilte. Dá chás diatach Dúghafacht teachtas. Nis bhí tá mé gúsaid an focail Dúghafacht le cuincheap a bhíniú in ngramíon tú le rud, agus beidir gur cheartm gramú a úsáid seachas Dúghafacht. Bhín tú gramathe le caithfh tobac nó cibé. Mar well, an gramú agus Dúghafacht mar sin dechar rá idir dá línar nó dá neannach tú iirecht nó focail sin a aistíú jótha rá focail béarla agus ní bheadh se omláin cinnte chorá an difriocht etarach. Cibé féidir éirí Dúghafa le setóin, le néatocht, le glunne, má tá an tréáil leiris ró scaoilte diatach tú a bheith mínéata nó beidir go bhfuil tá bheith ní eicim an ceangal le tóinneannaí agus féile nó flathúlacht ach sinna dear Freud. Má tá an tréáil ró dhéan tá a bheith ró cheachartha freisin, tá ceacharthacht a bheith bainteach leis nó crúas, spronnlaíocht, gortail. Bhí cheartm deanúir a bhocail sin gortail. Agus an sin tá an tríú tréimhse a bhaineann le gramú nó Dúghafacht. Agus sin an tréimhse fallach a bhaineann leis an slaat nó an brilín. Agus inis tá Freud cuaramach sa chur síos, ní hagraíonn sé ach do leagan amach teaghlaí atá mí normálta. Níidir an col cinne atá geisteige agus tá an focail béarla cáilte agam so ní tá muid bracha hamláin ar ngeilge. Cibé ascríonn caidrimh neamhnách as seo leis an máthair nó leis an athair. Agus as seo diatach postúlacht teacht nó ualachas nó gidalacht. Caithim in nó focail sin nó bharcail. Is maile miad agus ní úsáid minic go leoríad. An focail postúil go háide, sin focail bhí cheart an bheith úsáid níos mó. Diatach ainneomorcha féinsim a bheith honnat, féinsim ghallrach go fiú. Diatach imní gnéis a bheith hart, imní colaí beidir,
go háirithe díobh gomas agus loige. Ní is gum an míon an feitís gomas seo bhrá mar a bhíonn sé ach is léir gur rud farsing leis na fir. Irisocht, an féidir an focail irisocht a úsáid mar sin. Cibé as seo ascríonn íochtaránacht freisin sé sin gomraithan tú gur íochtaránú agus nachfuil fiúnta sannat. Agus I deireadh deartach éiad teacht as seo. Well, sin an méid atá mé ag géirí a rá faoi Freud agus I cheorachaí neamh agus leanna muid a rá sa chéad taifead eile le plé bhringlóidí go háirithe analís bhringlóidí agus smaointe Freud ina lé. So sinna méid, fág mé sibh agus gom buochas libh as a bheith géisteacht. Súile go gúil sibh baint tairmhe nó úsáid nó rud éigin as seo. Feice muid a ríis, feice muid a chéile ríis sa bhhaid. Slán.